Caan kan ngeih chunh te ahhin sullam ngei tein hman khawh zuam hna usih ti hi van chim ka duh i zeicen kan nun lai hi a fian lo caah caan kan ngeihmi hi Bawipa caah le sullam ngei tein kan ser hnawhchan te ah khan kan tlingh khawh nakhnga caan hmang zia thiam hna usih ti kha van chim ka duh. Mino lei kap thawngthanh kha tawite van thanh ka duh i hmaizarh kha CEC music training si le kanmah Khrihfabu le QCBC a si lai. Kanmah ahhin piano si sele khat lei ah QCBC ah guitar lead kha si lai i kanmah Khrihfabu zong na cawng dingmi min nan van pek cang. I ni ningani zan khate kanmah Khrihfabu nih minung an tam la lo pali nga te khan si lai Khrihfa kanmah Khrihfabu nih rawl ring piak te lai i niruk ni zan kha mino kha thawng that ka van philh hna kanmah Khrihfabu tu ah kan pumhnak si te la le anmah CEC program tu khan caan hmannak kha van si te la timi te kha tawite thawngthanhnak van tuah ta ka duh. I tuchun tuzan thawngṭha Pathian bia kan i ruah dingmi hi kan hnung zarh i kan chimmi pehpar kha a van si i kan hnung zarh ah kan i chimmi cu na kedenh i denh ti si loin na kedenh i phoih ti kha si i tuzan ah hin kedenh i denh a herhnak kong kha kan chim lai i Bible hmun hnih ah kan rel lai. Efesa ngan paruk a hme 14nak le 15nak le Luke a ngan 15 a hme 21nak khan kan rel lai i Efesa ngan paruk a hme 15nak in khan van zoh hna usih law Pathian bia kan rel ṭi hna lai. Kan dihlak tein a dir khomi van dir hna usih law rel ṭi hna usih. Efesa ngan paruk a hme 15nak in 1 2 3. Cucaah timhcia tein dir u. Nan taisawmh caah biatak kha fek tein i sawmh u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u. Nan kedenh caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u. Luk ah kan van kal hna lai. Luk a ngan 15 hi 21nak 3 2 1. A fapa nih cun ka pa Pathian sin le nangmah sinah ka sual cang. Na fapa ti awk kaa tlak ti lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih khan a sinum kha a auh hna i, "Khulrang in puan ṭha bik kha rak pu u law ei u. A kut dong ah kutdong hrolh hrolh u law a ke ah kedenh denh u." Cathiang an relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zaten ṭhu hna usih. I kan hnung zarh i kan chimmi na kedenh i phoih ti kha a si i tlawmpal te highlight ka van tuah duh i cucu Moses nun le Joshua nun in khan kan zoh i Moses le Joshua cu Pathian nih hman a duh hna lai tikah a fial tami hna cu na kedenh i phoih ti kha si. Pathian nih nangmah le keimah zong hi Pathian rian kan ṭuannak kedenh phoih lo in kan ṭuan sual lai ti hi a poi ngaingai mi si. Mi tampi cu kedenh phoih loin Pathian rian kan ṭuan zongah keimah ti lungput le kanmah minṭhatnak, kanmah fimnak, thiamnak bochan in Pathian rian kan ṭuanmi hi a poi ngaingai tawn i cucu Khrihfabu damnak chuahpitu si loin kei kedenh phoih loin Pathian rian kan ṭuan tikah hin Khrihfabu zawtnak hna a chuahpitu kan si tawn. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuan tikah hin Pathian nih cohlanmi, dotlami rianṭuannak a si khawh nakhnga ding caah hin Joshua le Moses bantukin Pathian hmaiah kedenh i phoih hna usih law kun hna usih ti hi van chim ka duh. Cucaah cun na kun kho maw, na kedenh naa phoih kho maw ti te hi van i hal ṭhan hna usih law. Pathian hmaiah kedenh phoi i kan kun khawhmi hi a biapi tuk. Cu lawng si loin Pathian hmaiah kedenh kan i phoih i kan kun a si ahcun kan chungkhar a dam lai i kanmah pumpak, kan family, kan chungkhar, kan Khrihfabu pi zong damnak a hmu ko lai. Jacob cu a u Esau a fuh tikah a u Esau sinah zeidah a tuah sin a kun i a u Esau sinah khan ngaihthiam zaangfahnak kha hal. A u Esau sinah a kun, hmaiah kun. I nangmah le keimah zong pakhatnak ah Pathian hmai kan kedenh kan i phoih i kan kun kha a biapi tukmi a si. Sinatein kan u, kan nau, kan fanu, kan fapa, kan nu le kan pa hmai zongah kan kun i ka palh, ka ngaithiam tiah Jakob nun kan ngeih tikah kan ngeih lawng ah hin kan chungkhar ah remlonak a ummi kha daihnak remnak a um lai. Cucaah cun kan chungkhar daihnak remnak a um khawh nakhnga ding caah hin Pathian hmaiah kedenh aa phoih i a kunmi kan si a herh ti kha kan hnung zarh ah kan chimmi si i tuchun ah tuzan ah chim ka duhmi cu kedenh i denh herhnak kong kha si. Cucaah cun keimah ti porhlawtnak lungput vialte ka ti khawh ve ko, ka thiam khawh ve ko timi kedenh vialte kha kan i phoih lai i Khrih nih a kan pekmi Khrih kedenh kha kan i denh lai. Amen. Pathian sin kan kal tikah hin zumhnak in kar kan hlang i Pathian hmai ah kedenh loin keimah ti kan i phoih i Pathian hmai kan fuh tikah hin Pathian nih a kedenh a rak kan pek ve. Amen. Cu a kedenh a kan pekmi cu nihin ni caan ah nangmah le keimah nih kan i denh a hau ve cang. A rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah sunparnak kan langhter khawhnak hnga ding caah a kan pekmi kedenh kha ṭha tein kan i denh a hau. Luke a ngan 15 nak chung kan relmi kha zeidah sin fapa tlau pa kha si. Fapa tlau pa cu a tlau ti ko si a tawinak tein a pa inn le lo chuahtak in amah duhnak hmun ram nomhnak phun zakip ah a va kal i sihmanhsehlaw a donghnak ah cun pakpalawng in zeihmanh lo in a um i sal rian a va ṭuan. Cu a ṭuannak hmun in cun a lung a van fim i pa sin a rak kir ṭhan tikah a timi cu a pa sinah a va kal i a pa sinah timi cu ka pa Pathian sin le nangmah sinah ka sual cang na fa ti awk kaa tlak lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih cun a pa nih khan a sinum kha a auh hna i Khulrang in puan ṭha bik kha rak pu u law ei u, a kut ah kutdong hrolhhrolh u law a ke ah kedenh denh u tiah a ti. A pa hmaiah a va kal tikah hika ah a kedenh a ṭet dih hnga maw theih lo si. Kedenh loin a pa sinah khan a va kal dak lang khom si. Silo-sel aa phoih ma si hnga a va tlau a va vaivuannak ah khan a kedenh vialte zong kha va ṭet dih silo theih lo si. A pa sin a kal tikah khan a pa nih a rak timi cu puan ṭha bik kha ei u law kutdong hrolh hrolh u law a ke ah kedenh denh u tiah a ti. I a dang cu puan eihnak kong kutdong hrolh hrolhnak kong cu chim loin kedenh denhnak kong hi zeidah si ti si ahcun ka van chim lai i hi Bible chan lio ah kedenh denh nih langhtermi cu fa sinak a si. Sinum nih kedenh an i denh bel lo i hi lio chan ah sinum nih phanah kedenh an ngei lo. Fa a simi family a simi lawng nih khan kedenh denh a si i hika fapa tlau pa nih a pa a halmi cu zeidah a si? Sinum pakhat bantukin kuli pakhat bantuk ka khi rak ka cohlang ko ti kha si. Sihmanhsehlaw a pa sin a va kir ṭhan ahcun sinum ah si loin kuli ah si loin fapa ah a rak cohlannak kha si. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi Pathian sin kan kir ṭhan tikah hin kan kedenh kan i phoih i Pathian sinah ngaihthiam kan hal i Pathian kan fuh tikah hin Pathian nih a sin um ah kan lak lo. A sal sawsawh ah khin a kan lak lo. Fapa fa ah kan cohlang. Amen. Khrih roco hawi kan si. Amen. Cucaah cun Pathian fapa kan sinak hmelchunhnak kedenh nih a langhtermi cu Pathian fa kan sinak rocotu kan sinak hmelchunhnak kha a si i cu a kan pekmi kedenh cu kan i denh i nifatin te kan nunnak kar kan hlan dingmi hi a biapi tukmi si. Cu kedenh cu zeidah a si? Daihnak kedenh a si. Thawngṭha chimnak kedenh a si. Nifatin te kan nunnak ah cu kedenh cu aa denh peng dingmi kan si. Cucaah cun Bible ca chung ah khan Efesa chungah kan relmi kha Efesa ngan paruk chungah khan cucaah timhcia tein dir u nan taisawmh ca biatak kha fek tein i sawm u nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u nan kedenh ca daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u tiah kan ti. Pathian nih hin zumtu kan nunnak ah hin ral kan dohnak ah nifatin te kan tlonglennak ah hin tukforhnak kan tonmi harsatnak kan tonmi zei bantuk paoh siseh law cu bantuk kan cung i tlungmi harsatnak tukforhnak hneksaknak vialte hi tei khawhnak dingah thuam tlamtling tein a kan pek. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah kan tei khawh tawn lo ti, ti si ahcun cu thuam a kan pekmi cu kan i hruk lo caah a si. Cu ralkap nih a thuam tling tein aa hruk lo a si ahcun ral a tei kho tawn lo. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong nih hin ral kan ngei ve ko nain cu kan ral kan tonmi vialte hi Pathian nih tei khawhnak ding caah thuam tling tein a kan pek ko nain mi tampi cu kan tha thu kan i hruk duh lo. Kedenh kan i denh lo caah daihnak chim, daihnak thawngṭha chim thathawhnak kedenh kan i denh lo caah ral kan sung tawn. Cucaah cun Pathian nih hin thuam tling tein a kan pek, Asinain amah nih a kan hruk lai lo. Nangmah le keimah nih cu a kan thuam, a kan pek cu nifatin tein kan i hruk a hau. Hi ka chungah Efesa ngan paruk chungah kan hmuh khawhmi cu a hme 13nak le 14nak tiah khan van zoh usih law. Si hika cu ni ṭhalo kha a hung phan tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a dongh tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u tiah a ti. Paul nih Efesa chung a kan fialmi cu fek tein dir, timhcia tein dir kha a si. Paul nih hi Efesa cauk cakuat a ṭial lo hin Rom thong chungah um lio a si i Rom thong chungah hmuh lengmangmi cu Rom ralkap an thuam hi a si lai ti si. Cu Rom ralkap an thuam nifatin te a hmuhmi hmanthlak in cun Efesa mi hna ca a kuat hna tik zongah cu Rom ralkap thuam luchin ṭangphaw vainam taisawmh kedenh hna zohchih in khan zumtu zong kha ca van kan kuat a van kuat hna i cu chungah timi cu fek tein nan dir khawh nakhnga ding caah thawngṭha chim thathawhnak daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha kedenh kha i denh u tiah a ti. Rom ralkap hi hi Rom chan lio ah Bible chan lio ah ram tampi a rak la i ral aa tuknak ah dohnak a teinak a hmuh mi a si. Cu a ruang tampi lakah pakhat a si ve mi cu Rom ralkap cu an kedenh hi a ṭha ti si. An kedenh a hramthok i ka cuangter bantuk khan a tanglei ah thirbo a nal lomi fek tein dir tikah dir khawhnak kedenh ṭha te an ngeih caah lamhlapi zong an kal i an ke zong lamhlapi an kal tik zong a fak lo, a himbawm. Minung pakhat le pakhat wrestling bantuk in te an i ṭhuah an i tlaih, ral an doh tik zongah an kedenh kha a nal lo caah, a ṭhat caah ral an teinak a hram pakhat, a ruang pakhat cu a si ti kha si. I cu ve bantuk nangmah le keimah zong hi ral kan dohnak ah hin, nifatin te kan nunnak ah hin fek tein kan dir khawh nakhnga ding cun daihnak thawngṭha kedenh kan i denh a hau. Cu kedenh kan i denh lo si ahcun Satan he nifatin te wrestling kan i paihnak ah hin, ral kan dohnak ah hin a kan tengh peng ko lai. Mi tampi cu Satan nih a duh caan paoh ah a van kan bengh i kan i teng colh. Zumhnak kar kan hlan ah minung pakhat nih an van kan thangchiat le kan tlu colh. An van kan forh zongah kan tlu colh. An van kan soi zongah kan tlu colh. Zei ruangah ti si ahcun daihnak thawngṭha chim kedenh kha fek tein kan i denh lo caah a si. Cucaah cun nangmah le Rom ralkap hna zong cu kedenh an i denh lo ahcun an lamhnak kha ram zei ka ti lai, a cheng zong a si kho, a nalmi zong a si kho. Sihmanhsehlaw kedenh ṭha tein denh tikah, ral an doh tikah, an i paih tikah, ral an tuk tikah fek tein an dir i ral an tei tawn bantuk nangmah le keimah zong hi fek tein kan dir khawh nakhnga ding caah hin Pathian nih a kan pekmi daihnak thawngṭha kedenh hi kan i denh hi a biapi tuk ti kha hi zawn ah hin van chim ka duhmi a si. Isaiah ngan 52 pasarihnak chungah kan hmuhmi cu daihnak thawngṭha i phorh in tlang cung in a rami lamkaltu ke cu zeitluk in dah aa dawh tiah a ti. Na keneh aa dawh maw? Ka keneh aa dawh maw? Na luancia a luancia na nunnak na karhlannak cia kha van ruat law na keneh hi ka keneh a si ti ka ti ngam lo ding hi tampi a um ve tawn. Na keneh hi hi ka keneh a si ko tiah na ti ngam lo dingmi hi a um ve men lai tik rua. Sihmanhsehlaw luancia caah kan keneh tampi dawh hlah maw a tang rihmi hmailei kan nunnak khuasaknak cun kan keneh hi nikhat hnu nikhat aa dawh chinmi si hna usih. Amen. Cu kan keneh aa dawh khawh nakhnga ding caah cun kedenh kan i denh a hau. Cucu Pathian nih a kan pekmi daihnak thawngṭha chim nak kedenh kan i denh a hau. Nangmah kedenh naa denh si ahcun na keneh a chia tuk lai, zoh aa dawh lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih pekmi kedenh kan i denh i kan i fatinte kan nunnak kar kan hlan si ahcun kan keneh he aa dawh tuk lai. Hika zawn te a chimmi cu daihnak thawngṭha phor in tlang cung in a rami lamkaltu ke cu zeitluk in dah aa dawh tiah a ti. Hika ah daihnak thawngṭha phor in tlangcung a rami lamkaltu hmurka cu zeitluk dah a dawh ti sehlaw fiang ngai dingmi khi sinah a ṭha ngai mi khi lo na tiin an hmurka bia cu zeitluk in dah a dawh ti lo keneh cu zeitluk in dah aa dawh tiah ti ke cu zeitluk in dah dawh hika ah Isaiah chung hi kan hmuhmi cu zeidah a chim duh a context si ti si ahcun ral dohnak i ral an doh i minung pakhat ral an tei i minung pakhat lamkaltu khua mi sinah thawngthanhtu an hei thlah i cu thawngthanhtu pa i a chimmi mah a keneh kha langhtermi kha si. Ral kan tei hna, teinak kan hmu tiah khuami sinah mipi sin i a rak chimmi hna an keneh cu zeitluk in dah aa dawh tiah ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong hi kan keneh hi aa dawh khawh nakhnga Khrih nih a kan pekmi kedenh kha kan i denh a hau. Cu daihnak chim, daihnak thawngṭha chim thathawhnak cu kan i denh si ahcun nifatin te kan nunnak hi kan keneh hi aa dawhmi a si ko lai ti hi van chim ka duh. Cu daihnak chim thawngṭha daihnak thawngṭha chim thathawhnak kedenh cu nifatin te kan i denh a hau. Mi tampi cu zei kedenh dah kan i denh ti si ahcun mi kong ceihnak kedenh kan i denh. Mi thangchiatnak kedenh kan i denh. Daihnak thawngṭha kha i denh loin mi thangchiatnak, mi kong ceihnak, i porhlawtnak kedenh kan i denh i nifatin te kar kan hlan tikah cun kan keneh kha aa dawh tawn lo. Kan keneh kha zoh awk a ṭha tawn lo. Cucaah cun keneh aa dawhmi kan si khawh nakhnga ding caah cun daihnak thawngṭha kedenh i denh hna u sih. Jesuh Khrih na kan pekmi, Pathian na kan pekmi kedenh i denh hna u sih ti hi van in sawm kan duhmi hna a si. Kedenh denh nih a langhtermi zeidah a si cun timhcia sinak kha si. Ready sinak kha si. Nulepa nih nan fale sianginn an van timh na kedenh denh nan van ti hna ahcun leng ah nan chuahpi hna lai, sianginn ah maw nan kalpi hna lai, dawr ah maw nan kalpi hna, biakinn ah maw nan ratpi hna lai. Kedenh denh nan fial hna cun timhcia tein leng chuak ding ah khan i ready u ti kha si. Cucaah cun Pathian hika ah Paul nih Pathian bia nih kedenh fial kan kedenh denh a kan fial tikah hin timhcia tein ready tein um u ti hi a kan fialmi kha a si. Peter khat a ngan pathum a hmi hlei nga nak ahcun sihmanhsehlaw nan lungthin chungin Khrih kha upat u law nan bawi ah ser u. Ruahchannak nan ngeih nan ngeihmi kong kha kan chim tuah aan timi hna an um ahcun zeitik caan paoh i chim kho dingin timhcia tein um zungzal u tiah a ti. Khrihfa mi hna zumtu mi hna hi kan zumhnak kong hi aho sin poah mi zei sin poah chim kho dingin timhcia tein kan um ding hi a biapi tukmi kha si. Zum lotu nih Khrih kong thawngṭha rak chim ti hna selaw kan chim kho hnga ma tu ah hin kan hawikomh kan rianṭuannak Muslim pa nih na zumhnak kong na zumhmi kong Khrih kong ka chim tuah ti hna selaw a chim kho lo dingmi kan tam ngai men lai ti ka ruah. Cucaah cun kan zumhnak hi Khrih thawngṭha hi fiang tein kan chim khawh nakhnga ding caah timhcia tein kan um a hau. Cucu a kan fialmi Pathian bia nih a kan fialmi a si. Thawngṭha chim ding Bawipa a sunparnak a lingannak langhtertu dingah chim fialmi kan si i thawngṭha chim ding kan ngei, phuang ding kan ngei, ramlak ding kan ngei, rianṭuan ding kan ngei. Cucaah cun timhcia tein kan dir i timhcia tein kedenh kan i denh kha a biapi tukmi kha si. Cu kedenh naa denh lo a si ahcun daihnak thawngṭha kedenh naa denh lo a si ahcun na dir kho lai lo, na kal kho lai lo. Zeicah cun zumtu kan lamtluan hi pangpar phahmi lam cungah kal a si lo. Hling le so lakah dotu ral phun zakip ke orh in a ummi a si caah hin cu daihnak thawngṭha kedenh naa denh lo si ahcun zumhnak in kar na hlannak ah hin khatlei nih an rak in ti lai, khatlei nih an rak in ti lai, soiseltu hling le so kha lakah a kalmi kan si caah hin cu daihnak thawngṭha kedenh naa denh lo ahcun na dir kho lai lo i sau zong na kal kho lai lo. Cucaah cun kan nun chung Bawipa sunparnak caah fek tein kan dir i Bawipa ram kauhnak caah kan kal khawh nakhnga, kan nun khawh nakhnga ding caah cun hi daihnak thawngṭha chim thathawhnak kedenh hi kan i denh zungzal a haumi kha si. Timhcia tein kan um hau. Zeicah ti si ahcun timhcia tein kan um hau kan ralpa hi timhcia tein a rak um ve caah a si. Kan ralpa cu Satan hi next ah van zoh usih law timhcia tein fimhring tein um u, ralring tein um, in um u, nan ral khuachia cu seh awkah seh awk kawl, kawl ah chiandeih bantukin a vak cuahmah ko tiah a ti. Atu leng kan chuak lai Satan kan ral nih hin tukforh dingin ready ten timhcia ten rak um ko tu hi. Timh hual un leng na chuak si ahcun paking hrawng hrang ah kan seh colh ko la. Bawhlung chuih kan len te kan i celh tawn ah timhtuah lo bu pin kun chung kan lut puai chung kan lut si cun an rak i timhtuah si ahcun ṭha te an rak practice an rak i timhtuah si ahcun timhtuah lo bupi cun mi teinak hmu kho si lo. Cucaah cun nangmah le keimah zong kan ralpa Satan khuachia hi zumtu nangmah le keimah hrawh ding doh ding ah hin timhcia tein rak um i nangmah le keimah zong timhcia tein ralthuam tling te kan i thuam lo i ral thuam tling i hruk huaha loin kedenh i denh hua loin taisawmh biatak i sawmh huaha loin dinnak ṭangphaw i denh huaha loin khamhnak luchin i chinh huaha loin leng kan chuak i kan nunnak kar kan hlang si ahcun kan ralpa nih hin a rak kan doh lai i a kan thluk ko lai. Kan dir kho lai lo. Cucaah cun fek tein kan dir khawh nakhnga ding caah hin kedenh Pathian nih kan pekmi ralthuam hi tling tein i hruk ko hna u si ti hi van chim ka duh. Peter lamkaltu a ngan 12 a hme pasarih in pariatnak chungah kan hmuh khawhmi cu Peter thonginn chungin a luatnak kha a si i chikkhat te ah khin Bawipa vancungmi pakhat kha khika ah cun a hung dir i thonginn chung cu a ceu. Vancungmi nih cun Peter cu a liang in a hung hninh i a ṭhangh. Khulrang in tho tuah tiah a ti. Hmakhat te ah Peter kut cun thir thirhri cu an tla. Cun vancungmi nih cun a thawh i, na taisawmh i sawmh law na kedenh i denh tuah tiah a ti. Peter nih cun cu bantuk cun a tuah i vancungmi nih cun na puan kha i aih law hung ka zul tiah a ti. I Peter cu thong chungah thong cincik he thonginn kutka hrenhkhumh in a um. Vancungmi nih a bawmh i Pathian nih ti ko sih cu thonginn kutka vialte cu aa ong i a cincik zong cu an tla. Asinain vancungmi nih a fialmi cu Peter kha na tai somh somh i somh law na kedenh i denh tuah tiah a ti. Vancungmi nih a tai somh zong cu an somh khawh lo ma kedenh zong cu an denh khawh lo ma an denh khawh ko Pathian nih a tuah khawh ko. Asinain cucu Peter kha tuah a fial. Nangmah le keimah zong hi nifatin te kan nunnak ah hin van Pathian nih hin kan tuah khawhmi tuah ve hi zumtu nangmah le keimah kan rian a si. A thuam cu tlamtling tein kan pek ko nain a hruk le a a denh cu nangmah le keimah kan rian hrimhrim a si. Peter zong cu cu vancungmi nih cun a thirhri zong cu an chahpiak ko nain taisawm aa sawm i kedenh aa denh i vancungmi a zul i cuticun luatnak a hmu. Nangmah le keimah zong hi nifatin te kan nunnak in zum Pathian hnu kan zulhnak ah hin Khrih hnu kan zulhnak ah hin nangmah le keimah lei kap in kan rian cu thlarau ralthuam tling Pathian ralthuam tling tling tein nifatin te kan i hruk kha nangmah le keimah kan rian a si. Tlamtling tein a kan pek cang a thuam kha sihmanhsehlaw amah nih a kan hruk piak lai lo. Kanmah nih kan i lak i kan i hruk lawngah khan nifatin te kan nunnak ah hin luatnak kan hmuh khawh lai. Peter zong cu vancungmi nih an chim bantuk tein cun a tuah i vancungmi hnu a zulh i cuticun thonginn chungin luatnak a hmu bantukin nangmah le keimah zong nifatin te Khrih hnu kan zulhnak ah hin thlarau ralthuam tling Pathian ralthuam tling kedenh kan i denh a hau. Cu kedenh kan i denh cun fek tein kan dir kho lai i Khrih nih a kan fialnak hmun ah kan kal kho lai i a kan hruainak hmun ah kan kal kho lai i kan pawngkam ah thlichia tilet nih a kan deng caan zongah tluril lo tein Khrih caah fek tein a dir khomi kan si lai. Cucaah cun kedenh i denh ko hna usih. Khrih nih a kan pekmi kedenh hi i denh ko hna usih. Cu hika zawn te a donghnak ah daihnak timi te kha van highlight ka duh i hika daihnak thawngṭha chim thathawhnak kedenh kha i denh u tiah a ti. I zumtu cu vawlei ral doh cu a kan dohtu kha doh ve seh, a kan tuktu kha tuk ve seh. Sihmanhsehlaw zumtu cu ral hmun ah khan daihnak a chuahtertu, daihnak a phurtu ding kha kan rian a si. A kan titu kha va ti ve hna, a kan dohtu kha va doh ve hna si loin a kan dohtu hna, a kan raltu hna, a kan huatu hna nunnak ah khan daihnak, buainak a umnak hmun ah khan, dohnak a umnak hmun ah khan daihnak a chuahtertu, daihnak a phurtu ding kha a kan fialmi kha a si. Matthai ngan panga hme pakuanak ah kan hmuhmi cu mi le mi karah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai tiah a ti. Mi le mi kar i remnak ser a pakhatnak ah daihnak timi hi pakhatnak ah Khrih nih a kan tuahpiakmi cu zeidah a si? Pathian le nangmah le keimah lakar ah, minung le Pathian lakar ah daihnak a kan serpiak. Cu ve bantukin minung le minung karlak zongah nangmah le keimah zong hi buainak, huatnak, i siknak chuahpitu si loin daihnak, remnak a chuahpitu ding hi Pathian a kan fialmi si. Cucu daihnak kedenh i denh cu a si. Kan phaknak, kan kalnak hmun kip ah aa daw cikmak zong kha va forh hna i va sikter, va huatter hna si loin aa rem lomi hna hmanh kha kan va kalnak thawngin, kan umnak thawngin aa i rem i an i daw khawh nakhnga ding caah hin nangmah le keimah zumtu kan rian a si. Buaibainak a chuahtertu si loin buaibainak hmun kha daihnak, remnak a um khawh nakhnga ding caah hin nangmah le keimah kan rian a si. Cucu zeitindah kan si khawh lai? Daihnak kedenh kan i denh a hau. Daihnak thawngṭha kedenh kan denh si ahcun Khrih nih a kan fialmi mi le mi karah remnak a sertu le mi le mi karah dawtnak a sertu kan si kho lai. Cu kan si khawh nakhnga ding caah cun kedenh kan i denh a hau. Nifatin te kedenh kan i denh peng. Tuzan thaizing kedenh kan i denh tikah daihnak thawngṭha kedenh denh kha rak philh ti hlah. Kedenh na denh poah kan kan ruah ruah hna usih timi cu daihnak thawngṭha kedenh, Khrih na a ka pekmi kedenh hi teh kaa denh maw ti hi ruat hna usih law kan inn leng kan chuak in Satan nih hin hi biang kan chuak in hin a rak kan bawh timh cia in a rak kan bawh cang caah hin cu kedenh kan i denh lo si ahcun kan ralpa hmai kan dir kho lai lo i kan ral kan tei kho lai lo i Bawipa sunparnak caah kan nung kho lai lo. Cucaah cun nifatin te Bawipa sunparnak a langhtertu kan si khawh nakhnga Khrih nih a kan pekmi thlarau ralthuam tling Pathian nih a kan pekmi kedenh hi i denh hna usih ti kha tuchun ah tuzan ah thawngṭha kan i ruah khawhmi seh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.